Hadirin kaum muslimin, ibu bapak, adik kakak, abang, para undangan, gurée-gurée lôn tuan ban bandum, teungku-teungku, abu, abi, abon, abah, abia, ustaz dan ustazah yang lôn tuan muliakan, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Alhamdulillah, segala puji itu milik bagi Allah. Pada malam yang mulia nyoe, Allah masih memberikan kesempatan kepada geutanyoe sehingga geutanyoe ka dapat hadir berkumpul di komplek dayah yang penuh barakah nyoe. Tujuan geutanyoe yaitu untuk mencari, mengharap ridha dan kasih sayang Allah. Seterusnya, tajak deungoe dakwah agama. Kemudian, selawat berangkaikan salam tak lupa tak bosan kita meminta memohon kepada Allah agar rahmat dan kesejahteraan selalu Allah limpah curahkan, selalu Allah sampaikan kepada ruh baginda Nabi geutanyoe yang sangat amat mulia nan agung, yaitu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga kepada keluarga dan sahabat-sahabat beliau sekalian. Seiring dengan itu, doa restu geutanyoe bersama kepada para alim ulama, baik itu ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, juga ulama-ulama yang mu'tabar yang mantong na sidroe dua teuk di ateueh permukaan bumoe Allah nyoe. Yang mulia, mudah-mudahan beliau dimuliakan oleh Allah dari dunia sampai ke akhirat nanti, guru kita bersama Abia beserta keluarga yang sangat lôn tuan muliakan, juga para gurée-gurée ulôn tuan, abu-abu, abi, abon, abah, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian yang ka berhadir yang sangat lôn tuan muliakan, juga para dewan guru yang na di dayah geutanyoe nyoe, ustaz dan ustazah yang sangat ulôn tuan muliakan, juga yang ulôn tuan muliakan Teungku Imum sebagai pimpinan hukum yang na di gampông geutanyoe nyoe beserta jajarannya yang lôn tuan muliakan, Bapak Keuchik selaku pimpinan adat beserta dengan jajaran adatnya yang ulôn tuan hormati, lôn lakée meuáh Bapak, hana mungkin lôn tuan sebutkan satu persatu mengingat watée tanyoe ka jula, tapi tanpa mengurangi rasa penghormatan sedikit pun. Kemudian juga yang ulôn tuan hormati Bapak Camat atau yang mewakili, Bapak Kapolsek yang ulôn tuan hormati, Pak Danramil yang ulôn tuan hormati, juga Bapak KUA yang ulôn tuan muliakan, segenap unsur Muspika Plus yang na di kecamatan geutanyoe nyoe yang sangat ulôn tuan hormati. Kemudian kepada seluruh kaum muslimin, ibu bapak, adik kakak, abang, para undangan yang ka berhadir malam nyoe yang sangat ulôn tuan hormati. Teristimewa untuk adik-adik ulôn tuan, para santriwan dan santriwati, generasi penerus bangsa dan agama di masa yang akan datang, orang yang mempertahankan agama 10-20 thon ukeue singoh yang sangat ulôn tuan sayangi. Terima kasih kepada gurée MC yang telah memberikan kesempatan bak ulôn tuan untuk dong dikeue Bapak Ibu hana treb meusiat adik untuk menyampaikan ceramah agama yang insya Allah tiep-tiep akan lôn tuan sampaikan ubena almé yang saah nyoe Allah peusinggah bak ulôn tuan. Ibu bapak yang dimuliakan lé Allah Subhanahu wa Taala, adik-adik ban bandum, ini seperti biasanya, sigohlom lôn tuan melanjutkan pembicaraan leubeh jiôh, leubeh dilée lôn lakée meuáh, kadang na silap haba, silap kata, out of control ucapan, yang kadang eunteuk jeuet keu sakét até watée Bapak Ibu deungoe, tupéh peurasaan jeuet keu weueh até, kadang eunteuk watée kakak, adik, abang deungoe, jauh-jauh sebelum hal itu terjadi melalui mikrofon nyoe leubeh dilée lôn tuan meulakée meuáh. Peu ka ibu bapak peumeuáh? Alhamdulillah. Kemudian yang kedua, malam nyoe tanyoe ibu bapak adik ulang-ulang kaji mantong meunan. Yang keulhée, nyoe malam nyoe tanyoe dakwah ngon bahasa Aceh, Aceh Selatan. Jeuet? Ha. Eunteuk kadang na istilah lôn sampaikan yang kadang ibu bapak nanti adik-adik kurang mengerti. Sebab meunoe, Pantai Barat Selatan itu agak jauh bedanya di bidang logat, penuturan bahasanya itu jiôh beda ngon Pantai Timur. Meunan. Kadang na istilah yang bak lôn idéh adé berbeda dengan apa yang disebutkan dengan istilah yang na di sinoe. Kadang na saboh ungkapan yang mungkin kadang bak lôn idéh lagée biasa, bak kamoe idéh biasa di Pantai Barat Selatan, mungkin kadang inoe teuk menganggap tuturan kata itu sebagai kata yang kasar. Nyoe maklum-maklum eunteuk, sabab lôn bahasa inoe hana gét jeuet, nyang jeuet lôn bahasa idéh. Ha, lagée nyan. Nyoe bahasa Aceh Selatan, boh. Meunyoe na nyang hana muphom eunteuk, paksa-paksa ju beumuphom. Ka lheueh mupaksa han item muphom teungku kiban, jak woe ju bilék. Nah, ya. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, ibu bapak, nanti untuk kita adik-adik ni, untuk ibu-ibu dulu sikit, bapak. Taulang kaji biôh. Adalah satu ketika baginda Nabi pernah duduk dengan para sahabatnya. Bak saboh watée, Nabi pernah geuduek ngon para sahabat. Watée nyan Nabi geubite bak para sahabat, meunyoe bahasa tanyoe meunoe, "Kalaulah seandainya tak menyalahi daripada perkara yang gaib, hana menyalahi daripada aturan syariat, tak mendahului takdir Sang Maha Pencipta, sungguh aku bersaksi ada lima golongan manusia yang nantinya akan menjadi penghuni surga di akhirat." Bukankah nyoe tujuan tanyoe tatuntut iéleumé adék untuk meuteumé reda daripada Allah? Bukankah surga ini tujuan kita kakak sehingga tanyoe ék tabeudôh teungoh malam untuk tahajud? Bukankah nyoe bapak, abang lôn tuan ban bandum tujuan tanyoe sehingga reuôh lam mata diteubiet mantong ék tateun agar tanyoe meuteumé daripada reda Sang Maha Pencipta? Meunan ya. Cuman Nabi tanyoe ibu bapak lôn tuan ban bandum adék, kan? Kalau hana menyalahi aturan syariat, Nabi geumeusaksi na limong boh golongan nyang jeuet keu asoe syurga nanti di akhirat. Nah, meunan. Teungku, tamong syeuruga ngon tamong nuraka nyan teungku, nyan kon hak peto Allah. Meunan? Kalau inoe tamong syurga, tamong nuraka, tamong nuraka. Ini tamong syurga, tamong nuraka. Oke. Ya, mau atau tidak terserah kalian lah. Kan. Oke, ya. Jadi sebenarnya tamong syurga, tamong nuraka, ahli sa'adah atau ahli syakawahnya seseorang di akhirat nanti, nyoe hak prerogatif daripada Allah, hak peto Tuhan. Kita tak bisa berbuat apa. Kita cuma menerima takdir daripada Sang Maha Pencipta. Itanyoe na dua boh eungkôt atau dua boh manok. Tanyoe na manok dua boh. Ka, na manok dua boh. Tacok manok nyoe, tasi, tapanggang saboh, tatagun saboh. Manok jeuet iprotes. Manok nyang tapanggang ikheun bak tanyoe, lôn bék panggang, lôn musti tagun. Atau lôn peugah kukuah. Atau manok nyang taboh kuah, lôn musti panggang, jeuet? Han, nyoe hak tanyoe, milik kita. Mau kita apain terserah kepada kita. Begitu jugalah tentang kita seorang abdun dengan rabbunnya. Ya kan? Oh, Teungku, kalau seandai jih Allah Ta'ala nyan Teungku, tamong syeuruga manusia hak peto Allah, tamong nuraka tanyoe nyoe hak peto Allah, terus kenapa kita tahu? Lagée nyoe adék lôn tuan ban bandum. Lagée nyoe. Tamong syeuruga, tamong nuraka, selamat atau tidaknya seorang hamba di akhirat nyoe hak peto daripada Allah. Dah. Cuman Allah geubri tanda bak tanyoe melalui lisan baginda Nabi tanyoe nyang mulia. Geujok tanda lé Allah Ta'ala soe-soe nyang jeuet keu ahli syurga, soe-soe nyang jeuet keu ahli neraka nanti di akhirat. Ah, meunan. Untuk apa ini, Teungku? Agar tanyoe bisa membenahi diri untuk menjadi hamba yang lebih baik di masa yang akan datang. Ge contoh, kiamat Allah nyang teupeue. Kiamat. Tapi na riwayat mengatakan kiamat itu terjadi yaitu pada hari Jumat bertepatan pada 10 Asyura. 10 Muharram yaitu hari Asyura. Berarti 10 Asyura tanyoe ka lewat. Berarti lam thon nyoe ka pré lé. Nyoe tamumat keunoe, nyoe tamumat keunoe. Berarti lam sithon nyoe, berarti Allah mantong geubri watée kepada tanyoe meunyoe silap, hijrah kita kepada kebaikan. Ha, meunan. Nah, ya. Tapreh Muharram thon ukeue. Meunyoe keunong malam Jumaat, ha, kadang cit inan. Hana tuoh tanyoe. Tapi Muharram nyoe dilée nyang likot, Asyura nyang likot nyoe nyan, ada dua versi tu. Ada yang mengatakan 10 Asyura, 10 Muharram hari Asyura jatuh pada hari Kamis, uroe Meh, na nyang peugah uroe Jumaat. Toh nyang beutôi Teungku? Ham. Tapi nyang peugah uroe ameh kadang mungkin yo keu kiamat. Tapi kon cit. Kon cit. Dah ya? Jadi walaupun kiamat itu kapan terjadi Allah yang tahu, kemudian peue mantong kejadian di hari kiamat itu Allah yang tahu, tapi Allah memberikan tanda kiamat itu akan terjadi. Ha, meunan. Sebagian kecil daripada tandanya, sebagian tandanya adek, seorang amah sudah melahirkan sayyidnya. Maknanya apa? Seorang anak telah memperbudak orang tuanya. Adik-adik lôn tuan yang yatim dan yatimah. Eh kan? Nyoe tanyoe nyang nyoe nyang hana até tanyoe ilée, nyoe nyang laén-laén ilée, nyang mantong na mak, mantong na ayah. Nyoe dua i luwa, dua tanyoe gampông-gampông adik. Ci ujoe kalon ibu. Seubeutôi bak uroe tuha tanyoe jinoe nyang dilée ka hék tapeurayeuk aneuk. Dari ubit tapeurayeuk, kemudian le rayeuk, kemudian tapeusunat, le tapeusunat, tapeukawen, le tapeukawen. Kemudian ka habéh aneuk tapeukawen, tapike nyoe akan terbebas. Dak jeuet di uroe tuha tanyoe nyoe beujeuet tajak majlis taklim, ho takeuneuk jak bebas. Takeuneuk jak ziarah jeuet, takeuneuk jak pengajian hana ikatan lé tanyoe di rumoh, sebab aneuk ka habéh glah, tapi jinoe han jeuet. Aneuk le tapeukawen, aneuk jih pulang bak mak ai. Ijih nyang meu'en ngon lakoe, mak yue jaga aneuk, kon meujahanam aneuk nyoe. Nyoe keuh nyoe jeuet keu masalah. Kapan pensiunnya kita sebagai orang tua sebenarnya? Peue watée umu ka habéh. Betapa banyak terjebaknya orang tua bak tugas nyang ata sot-sot. Hék tapeurayeuk mak, tapeurayeuk cucoe, hék tapeurayeuk cucoe, peurayeuk aneuk cucoe, hék tapeurayeuk aneuk cucoe, ka maté. Hana lé nyan. Jadi untuk diri kita sendiri kapan? Pajan tajak majlis taklim, pajan sigoe-goe tajak wirid, pajan sigoe-goe kadang tajak ziarah bak makam ulama-ulama tanyoe. Pajan tajak pengajian-pengajian, meunyoe sabe lam keunong ikat. Maknanya apa? Sudah banyak sekarang anak-anak memperbudakkan orang tuanya. Itu contoh kecil. Contoh ubit. Nyan sebagai tanda donya ka toe kiamat. Geubri tanda lé Allah Taala. Geujok tanda lé Allah Taala. Lagée contoh lom geujok tanda ureuëng maté seulamat ngon maté hana seulamat. Nyoe meunyoe lagée nyoe jeunazah hana seulamat. Nyoe meunyoe lagée nyoe jeunazah seulamat. Kon meunan? Keadaan jenazah itu nampak kita tengok dan tahu kita bahwa jenazah itu roh yang kembali kepada Allah selamat atau tidaknya. Tateupeue. Tapi malam nyoe adek, ibu, bapak, hana lôn peugah tanda-tanda nyan. Tanda nyoe hana seulamat, tanda nyoe seulamat. Hana lôn peugah, pakon? Takot enteuk brok sangka awak nyoe keu ureuëng laén. Ban takalon gob meuninggai, berarti bapak nyoe hana seulamat maté. Sang-sang kon tanyoe nyang seulamat. Makajih bagi adek-adek lôn tuan nyang mantong na ureuëng chik, di ketika mereka meninggal dunia kembali kepada Allah, jangan kalian foto, kalian upload di media sosial. Malu. Malée tanyoe. Enteuk ureuëng nyang muphom, watée ikalon foto yah tanyoe, mata teubri siblah, teupet siblah, babah teuhah. Mak anco that maté awai nyoe. Gob muphom. Bukankah dalam agama nyoe geutekankan bahkan bak pumanoe manyét dak jeuet keuluwarga tukang pumanoe? Keupeue? Agar aib mayit itu tak terumbar ke mana-mana. Maka bék, nyoe kon foto ayah kirém, tipék bak FB. Kirém bak FB. Pasoe keunan upload. Doakan ya, guys. Ayahku meninggal. Amin, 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 amin di bawah nyan. Geutanyoe kon tameudoa keu yah tanyoe watée nyan lalée tabaca komentar, peue sakét kak, peue sakét makcik, nyang lagée nyan. Lalée balah nyan. Bukan tak boleh kita minta doa kepada mereka, tapi kita seorang anak mustajab doa untuk ayah dan ibunda kita. Adik-adik dalam anak-anak yatim, adik, yang orang tua kita sudah mulai dahulu daripada kembali kepada Allah melebihi kita. Betapa bahagia dan bangganya ureuëng chik tanyoe jinoe bahwa tanyoe anak yang dia lahirkan, aneuk nyang geutinggai dalam keadaan sabe meudoa bahkan bak teumpat tatuntut iéleumé. Pensiunan pahala yah tanyoe, pensiunan pahala mak tanyoe. Maka bék plueng dari dayah. Meunyoe tanyoe tateubiet dari dayah taplueng, kemudian mina ho laén macam itu, gajah guda hanjak beuet lé, itu sama artinya kita putuskan pahala kita yang mengaji ini untuk kita berikan kepada orang tua kita sendiri. Bék plueng, treun ju inoe. Hai tem jeuet-jeuet teungku gimana ya, dia jorong-jorong kamoe teungku, hai kamoe apa ya, nunuk kamoe nunuk kamoe duduk kamoe jeuet-jeuet kamoe kemudian kamoe nenek lokal gimana teungku. Hai kamoe apa, hai tem duduk teungku, hai pokoknya apa ju lé, duduk hidup. Hana ilop singoh, ilop singoh. Iji geuhnyoe dek, geuhnyoe, geuhnyoe, geuhnyoe. Ya. Ada satu cerita, ini motivasi aja, ini motivasi aja. Dulu, suatu ketika para ilmuwan itu membuat satu akuarium yang sangat besar. Akuarium, tuh ya akuarium? Kong kulam, akuarium. Akuarium, raya geupeugah akuarium besar. Kemudian, panjang akuarium itu, panjangnya itu lebih kurang 15 meter, kemudian tingginya hampir, apa namanya, 10 meter, 15 meter kali 10 meter, di tengah bak teungoh akuarium nyan disekat dengan kaca yang tipis, tapi kuat. Ha? Pasoe ié bandua, pasoe ié bandua, kemudian blah siblah nyoe ipasoe eungkot ié watée nyan. Hiu, tahu? Hiu. Ié. Cap. Bahasa Arab hom leh peue, ma ié. Baju eungkot. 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 Ipasoe ié blah nyoe. Jadi inoe ipeugah pembatas bak teungoh. Blah nyoe kosong. Kan? Ié nyoe hana ibi eumpeuen 2 uroe. 2 hari tak dikasih makan. Ih, sabe jeuet ka gumbong pruet ié. Hana ijok eumpeuen. Akhirnya ibu bapak adik dan bandum di hari ketiga, di hari ketiga, bak watée nyan keuh, bak watée nyan. Cok lé peunemu, lé peunanji, lé peuneliti, cok watée nyan eungkot, kalau kamoe di Labuhan Haji eungkot surée. Inoe peue nan ni? Surée. Surée ngon surée sama cit. Jih, jih, jih. Muphom kan? Cok eungkot surée watée nyan ada 100 biji lebih kurang itu bebe beuteh. Ha, bebe beuteh. Sebesar-besar betis. Cik dah mari inoe. Bebe beuteh, peuleueh di blah nyoe. Ié nyang ka deuk 3 uroe hana pajoh eumpeuen. Ikalon eungkot surée, lileh i babah ié. Surée ikalon eungkot ié, ikalon ateueh eungkot surée. Surée ikalon eungkot ié. Gadôh seumangat surée. Até-até surée habéh umu tanyoe, habéh umu tanyoe. Nyoe keuneulheueh takalon ié, nyoe keuneulheueh takalon ié. Dah. Karena ié terlalu lapar, dikejarnyalah eungkot nyan bunoe nyang eungkot surée. Tanpa sadar ié nyoe bunoe di tengah itu ada pembatas. Jiplueng bak ujong jih cok can, cok can. Tahu kan cok can? Cok can sama ngon dia berarti cok can. Kipah iku ié, ié nyan tiga kipah iku, teuga iplueng. Teugong gaih, tarek gaih, teugong kloh. Tarek gaih picék kloh. Igoe peutamong. Peuleueh kloh ka igrôp. Ipo. Geuhnyoe keunoe. Piu. Ka? Keunong teuk bak pembatas nyoe. Kutupam bak pembatas jibudoh ié watée. Teukeupak ié. Mak, han lewat. Ulang sigoe teuk. Balek, balek lom. Pok lom. Rab teusuet jumoh ié. Nah. Balek lagi di kali ketiga. Akhirnya inilah kali yang terakhir. Nyan habéh gaih. Latih ié watée nyan ipeugah meunyoe han lheueh keu jih, lheueh keu lôn, meunyoe hana lheueh keu lôn, berarti lheueh keu jih. Meunyoe pokok jih beuteumé pajoh. Nyang biasa meunyoe cok nyang keu lhée, nyang keuneulheueh nyan, nyan tameuhabéh nyan. Ié lagée nyan cit meuhabéh cit. Pupung, wuh, tam, han beukah. Keucewa ié. Hana peue takarat lé, ka keudeuk aju keu lé ié. Maté ka keu maté, seujatah maté, keuheundak Allah maté, tetap maté keu lé ié. Ka trek ié. Ka trek ié. Para peneliti tadi mencabut sekat yang ada di tengah. Dicabut sekat nyang na bak teungoh, dicabut. Hana lé pembatas. Ié ka keuh, hana ibalek lé, hana ilewat lé keunan. Itakot abéh jumoh. Trok keunan pembatas iwet lé keudeh. Kemudian ikalon lé bak eungkot jih. Eungkot jih bai jak ié keunan itabu sagoe jih. Kemudian nyan ibalek lom keunan. Akhirnya hiu itu mati dalam keadaan lapar. Pakon demikian? Karena ketika itu ié berputus asa. Kalaulah seandainya ié nyoe item ujoe nyang keupeuet, bulat badan. Karena tiga kali tak tembus, dia kecewa, tak mau dipaksanya lagi. Padahai sekat bak teungoh nyan hana lé. habéh. Seulamat Teungku Surée. Tapi pakon cit? Mati kelaparan karena dia kecewa dengan ujian tiga kali tak pernah tembus. Meunoe geutanyoe adék di dayah nyoe. Thôn nyoe kadang han item jeuet, kadang thôn ukeue. Thôn ukeue han item habéh, han item tamat kitab, kadang thôn ukeue saboh teuk. Thôn ukeue han item teubuka kitab umpama, thôn ukeue saboh teuk. Thôn ukeue nyan hana cit item teuhah, thôn ukeue saboh teuk. Thôn ukeue nyan han cit, thôn ukeue lam. Ka 15 thôn lam dayah Teungku han item jeuet-jeuet, keberkahan akan kita dapatkan adanya. Insya Allah. Geuh nyan jih. Bèk meunan gob meuteumé ranking sa, tanyoe hék tamulang hana meuteumé ranking. Ah, ngat, ngat, ngat. Oh. Jangan mental ayam sayur kalian. Mental kengkek, mental kerupuk, keunong ie, lileh. Bèk meunan. Tanyoe beulagèe mental, ha, pokok jih mental lah. Mental beugab. Wah, meunan. Pantang menyerah. Itu kita. Makanya, ujoe lom, ujoe lom, ujoe lom, ujoe lom. Sebenarnya contoh ini bukan cuma untuk kami ini, Ibu. Abang-abang lôn tuan meunan cit. Tali tameukeuluwarga kureueng raseuki, useuha lom, hana cit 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 raseuki, useuha lom. Gaya jih. Paksa ju sebab saboh masa teubuka pintoe raseuki nyan untuk tanyoe. Tanyoe gohlom na aneuk, hayak aju ilèe. Ha, gaya nyan. Eh, kan? Maksud useuha aju ilèe. 15 thôn hana aneuk, Teungku, 15 thôn, Teungku, hék that lôn useuha, Teungku, 15 thôn, 15 thôn. Hék that ku-useuha, Teungku, 15 thôn. Kadang bak thôn nyang ke-16. Ujoe aju. Tanyoe bèk putus asa. Ketika tanyoe putus asa dari satu masalah, maka watèe nyan tanpa kita sadar kita akan tapeubuet Tuhan itu sendiri. Kita tuduh Allah itu tak sayang kita. Seolah-olah Allah itu menzalimi tanyoe, padahai kon. Allah teungoh geukalon etna kekuatan seorang hamba. Meunan jih. Ayo. Toe tanyoe ngon ubat hana cit na aneuk. Hana sayang Tuhan geutanyoe. Tanyoe gèt tameukawen, tan aneuk sijeuh hana payah meukawen, ka dua boh lahé aneuk. Nyan keuneuk tatudoh Tuhan sang-sang meredai perbuatan mereka. Seolah-olah Tuhan sayang bak awak nyan. Kon. Kan kayak gitu dia. Ha, pada nyoe. Ka, kembali kita ke persoalan dasar bunoe adik lôn tuan bandum abang ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Tanyoe nyoe meunyoe maté geujok tanda cit lé Allah. Nyoe meunyoe maté lagèe nyoe, lagèe nyoe, meunyoe maté meunoe, meunoe, meunyoe teukeudi maté rhom, ie mata kiban meunoe. Coba keu nyoe ka adik. Na kadang-kadang maté ureueng nyoe kon, nyoe nyang maté normal bu, hana maté, hana si maté keunong bom. Maté keunong bom, padahai teuma kalon jenazah lom. Aki teungoh dapat tapak tu, pak aki, pak ulèe keu nyan. Nyoe maté normal, maté normal keu nyoe. Terkadang na sidroe ureueng nyoe meuninggai jih, mata teubuka, teuhah mata, teubli. Ilôn na kuteumé Teungku lagèe nyan Teungku, nyan peue hana seulamat Teungku, gohlom teuntèe. Boleh jadi ureueng nyang maté lam keadaan teubuka mata nyan nyang seulamat. Sebab saboh riwayat adik geupeugah ibu, ketika roh sampai ke kerongkongan, ketika roh sampai ke kerongkongan, Allah akan buka perkara yang gaib dari hijab pandangan kita. Deuh takalon ureueng nyang ka awai meuninggai. Deuh takalon para malaikat syaitan, deuh takalon walaupun bukan berbentuk syaitan ketika itu. Maka na ureueng-ureueng keuneuk meuninggai hui. Kana ureueng keuneuk meuninggai. Ayah cok lôn, nek cok lôn, padahai ayah ka awai meuninggai. Pakon geubuka hijab lé Allah Taala. Dan juga ketika itu, orang yang dihadiri kematian itu nampak juga Allah peudeuh, yaitu tempat kembalinya nanti di akhirat. Maka kadang-kadang ureueng nyang teungoh kalon teumpat woe nyang kadang cit syurga teumpat woe, taman daripada taman syurga, min riyadil jinan atau jannah, min riyadil jannah, taman dari taman syurga. Zuk dia menengok tempat kembalinya, ketika itu tanpa sadar roh tercabut daripada jasadnya. Ketika roh berpisah daripada tubuh, maka tubuh tak bisa bergerak, mata tak bisa tertutup, tangan tak bisa lagi bergerak. Maka itu buka mata. Mana teuntèe ureueng teubuka mata nyan hana seulamat. Lagèe nyan jih. Bèk tengok ban takalon gob meuninggai hana seulamat kon, jadi uma hancu dak maté apa. Kon hancu. Kon hancu. Gohlom teuntèe nyan maté hana seula. Tanyoe nyang mantong udép kiban Teungku, tinggai tapeugrak-peugrak jaroe mantong. Tôp YouTube. Tôp nyoe. Nyoe. Peue tabaca, Teungku? Bismillahi wa ala millati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nyan tabaca. Bismillah wa ala millati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kalau kubaca, Teungku, wahai teututup kiban, baca sigoe teuk kadang salah. Bismillah wa ala millati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ka lheueh, Teungku, ka dua goe mantong teubuka mata kiban, baca sigoe teuk. Bismillah wa ala millati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ka lheueh goe, Teungku, Iblih ateueh lôn. Nyang kiban, Teungku. Nyoe lagèe nyan, cok jaroe manyét, lembutkan otot-ototnya, jari-jarinya, kemudian lembutkan kakinya, kemudian cok nang gaki, nang peue inong gaki. Nyang rayeuk-rayeuk nyan peue nan ni? Inong gaki nyoe inoe, kamoe ka lheueh idéh induek gaki. Inoe peue nan ni? Inong gaki. Lakoe pat? Pokok inan, inong gaki. Ka? Cok inong gaki, peusaho bandua neuk, cabot bandua. Tigo, tarik. Tarik. Cok lagèe nyoe, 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 nyoe. Nyoe, nyoe, tapeusaho bandua lagèe nyoe, cabot, tarik, kon cabot, tarik. Ha, lagèe nyan. Hana musu, han keuh, pokok tarik. Dah? Dah kita tarik, taruhkan kembali, kemudian ék watèe tôp lom muka jenazah. Bismillah wa ala millati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Insya Allah tutôp. Ka lheueh kamoe peugöt lagèe nyan, Teungku, han item tutôp kiban. Mita lem setan saboh. Tapi nyan bèk, nyan ajaran sesat. Nah, ya. Nah, kembali kita ke persoalan dasar kita. Diberi tanda. Maka jih na ureueng adék lôn tuan ban bandum geukheun lé Nabi tanyoe, na tanda ureueng nyan jeuet keu asoe syeuruga, na tanda dia menjadi asoe nuraka. Nyoe nyang keunong jeuet keu asoe nuraka bèk weueh até, nyang keunong jeuet keu asoe syeuruga nyoe bèk lupa diri. Ini cuman sebagai tanda, boleh jadi tanda ini akan hilang ketika sakaratul maut itu sampai. Nah, meunan. Kheun Nabi keu nyoe, yang pertama, Bak kot. Yang pertama, ureueng nyang di mana mereka jeuet keu asoe syeuruga singoh di akhirat, itu yang pertama. Al-faqiru sahibul iyal. Ureueng gasien yang di mana mereka punya keluarga, iji mita raseuki, tak mengeluh tentang kemiskinannya. Kemudian lheueh nyan adék, dia selalu melakukan kewajibannya sebagai seorang hamba kepada Allah. Maka ureueng nyoe, nyoe jeuet keu asoe syeuruga singoh di akhirat. Meunyoe na i gampông tanyoe ureueng lagèe nyoe abang, ureueng nyan gasien, kemudian aneuk peurumoh na, jikeureuja tiep uroe, watèe keureuja le kureueng daripada leubeh iteumé raseuki, iteumé raseuki. Kemudian lheueh nyan seumayang hana tinggai, dan dia tak pernah mengeluh dengan apa yang sedang dia alami tentang miskin yang ada pada dirinya, itu sebagai tanda ureueng nyan keu asoe syeuruga singoh di akhirat. Meunyoe na di gampông tanyoe ureueng lagèe nyoe, com jaroe, com jaroe. Meungon ngon ureueng nyan, peutoe ngon ureueng nyan. Jangan sisihkan mereka, karena mereka nanti akan sangat bermanfaat bagi tanyoe sebagai seorang teman ketika sampai di akhirat. Ibu-ibu lagèe nyan cit. Meunyoe na lakoe tanyoe kakak agak-agak gasien biôh, saba, kemudian lagèe keureuja item, kemudian lheueh nyan seumayang na, puasa hana tinggai, hantom pernah mengeluh, nyan tanda asoe syeuruga lakoe tanyoe. Saba dong, bèk mita laén, jaga beugèt. Ka jeuet nyan. Meunyoe aneuk tanyoe lakèe bajèe, "Mak, bloe bajèe, bloe bajèe, mak, bloe bajèe," hana péng, mak. "Mak, lakèe bak yah, mak, lakèe bak yah." Yah kah asoe syeuruga, takheun. Amin. Ureueng tamong syeuruga hana péng. Teungoh sama-sama tamong ngon yah kah. Lagèe nyan dong, saba dong. Adik-adik juga demikian. Nyoe peuingat-ingat bak yah tanyoe di rumoh. Tanyoe nyang ureueng-ureueng hana. Tanyoe nyang mantong na ureueng chik, peuingat-ingat bak ureueng chik tanyoe, ayah. Miskin itu sebenarnya, kureueng hartanya sebenarnya, itu sebagai tanda nanti bagi kita untuk menjadi penghuni surga di akhirat. Dengan catatan, sabar, tak mengeluh, tak lupa tentang tanggung jawab terhadap Allah. Itu aja. Di gasien nyoe cit kana, kakak ibu. Kon karena yakin keureuja le meuteumé péng. Kon karena beu-o keureuja miet meuteumé péng, kon. Kon karena yakin takeureuja. Tanyoe ka raseuki nyoe cit kana, umu 4 buleuen 10 uroe lam kandongan mak tanyoe cit kana. Nyang geupeugah lé Abiya bunoe, sigohlom Ruhul Mudi ini berdiri, cit jatah langkah ulôn cit keunoe, cit inoe. Dan tanyoe inoe malam nyoe lagèe nyan cit. Tanggal pulan, uroe pulan teungoh dari Ruhul Mudi, kemudian lheueh nyan undang Teungku Ismail, kemudian lheueh nyan Teungku Ismail hadir, kemudian ka deungoe ceramah, entang nyoe ka duek, entang nyoe ka piôh, entang nyoe ka tinggai, lagèe nyoe ka duek. Kemudian gohlom habéh ceramah, ka woe kah, nyan teuk, nyan. Maka nyang woe tu cit ék nan takdir jiwoe. Hana peutam. Cit ék nan. Nah, ya, cit ék nan jih. Adik lagèe nyoe cit, raseuki nyoe meunan cit adik. Abang tuan ban bandum. Jangan kecewa dengan rezeki, abang. Bèk kecewa ngon raseuki. Raseuki nyan jaminan daripada Allah yang tak akan pernah putus untuk kita, walaupun tanyoe beu-o takeureuja tetap na. Tetap na raseuki. Raseuki nyan kon karena yakin takeureuja le raseuki, kon karena beu-o takeureuja miet raseuki, tapi peucit balek. Karena keuneuk jok le raseuki lé Allah, maka yakin takeureuja. Karena keuneuk miet raseuki, maka beu-o keureu. Kon karena beu-o miet raseuki, tapi peucit karena miet raseuki maka beu-o. Muphom mak? Tak ngerti? Gini, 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 gini. Allah. Gini. Allah. Tangke lagèe nyan ju. Nyang kapah lagèe nyan ju, ah. Kon karena ipok lé Honda meulinggai, tapi peucit karena keuneuk meulinggai, maka ipok lé Honda. Muphom? Kon karena malém, kon karena yakin imulang malém. Tapi karena keuneuk geupeumalém, maka yakin mulang. Ngoe? Oke, oke, ji. Raseuki nyoe han meutuka, raseuki tanyoe han icok lé gob, raseuki gob han tacok lé tanyoe, raseuki tanyoe tetap raseuki tanyoe, raseuki gob tetap raseuki gob, raseuki gob tetap pulang bak gob, raseuki tanyoe tetap pulang bak tanyoe, raseuki tanyoe han tacok lé gob, raseuki gob han tacok lé tanyoe, raseuki gob nyang na bak tanyoe tetap pulang bak gob, raseuki gob nyang na tanyoe tetap pulang bak gob, kemudian raseuki tanyoe nyang na bak gob tetap pulang bak tanyoe, raseuki tanyoe, raseuki tanyoe, raseuki gob, raseuki gob. Geuh nyan ji. Meunyoe kon raseuki tanyoe lam babah tanyoe teubiet u luwa, tetap untuk gob. Tapi meunyoe ka nyoe nyan raseuki tanyoe, lam babah rimueng iteubiet, mutah rimueng ipajoh. Meunyoe raseuki tanyoe lam batée iteubiet. Dub na ramé ngon-ngon tanyoe abang nyang raseuki di gumpang di ayak-ayak meuh. Lam batée iteubiet meuh. Hana iteubiet ipeubeko. Nyang pokok beu iteubiet. Meunyoe ata nyoe ata tanyoe tetap iteubiet. Tapi meunyoe tanyoe kon inan raseuki tanyoe, gob laén umpama jih saboh yak meuindang, yak meuindang meuteumé umpama jih meuh sigram 2 gram siwoe, i tanyoe kon inan raseuki, tajak meuindang, kon meuh iteubiet. Batée iteubiet. Tak faham tanyoe. Iji cit kana jatah maséng-maséng. Maka tanyoe kon bèk yo keu raseuki gob dan bèk beungéh gob le teumé raseuki. Hasut itu adik, penyakit hasut nyoe tak mengurangi nikmat pada orang lain. Yang na peucit membuat tubuh kita dan pikiran kita tak dapat istirahat. Akhirnya ni, nyoe ibu-ibu dan bandum. Hana peue bandeng lakoe tanyoe ngon lakoe gob, lakoe tanyoe ngon lakoe gob, lakoe gob, lakoe, hana peue bandeng. Mangat lagèe lakoe si jih, ho jak u banda nyak ngon moto, kemudian mangat lagèe lakoe si nyoe, kemudian ho peue bloe-bloe, na ju ibloe, kemudian tanyoe jak ngon Honda sabe-sabe meuju-ju keu sabe-sabe ka 25 thon tameukawin hana tarasa-rasa moto. Oh, bèk. Mangat tapeutimang lakoe gasien ngon lakoe kaya. Bèk awak nyoe pike ureueng nyang inong-inong lakoe kaya zaman tak udép han. Teubiet lakoe nyoe ngon CRV barô ah. Bajèe u dalam, sipatu meukilat, ôk meusebeng lagèe aneuk mancang ilèe lé bui. Teubiet keudéh u Matang umpama i. Ah, poh 2 malam, poh 12 malam, hana geuwoe lom. Na mangat até tanyoe, inong. Wii. Ta-WA maté. Ta-WA hana udép WA conteng satu. Kalon-kalon, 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 geutanyoe lé bak neuk oyah ka hôi jak mapeue pai tuho, yah hai aneuk inan. Nyang kaya hana mangaji. Tapi ujoe kalon nyang lakoe nyoe pas-pasan. Pakai Honda Supra Fit 125. Nyasab ka hangeup magok i likot. Nyang meunyoe lakoe model lagèe nyoe, dua uroe hana iwoe pikeran nyoe tan. Cit tateupeue nyang tem meukawen ngon nyang geutanyoe. Nyang laén nyang rasa tem. Tapi meunyoe lakoe kaya teuingat tanyoe, bak janda toh meusangkot, bak inong toh meusipi, ya Allah, ya Tuhanku, kadang cit nyang WA, WA. Ya kan? Jadi mudah mah curiga mangat sebenarnya. Apa kita sadari itu, Allah tahu yang terbaik untuk kita. Ya? Maka meunyoe raseuki tanyoe tetap raseuki ta. Ada satu masa, dik, ya, ada satu cerita. Satu cerita. Dilée kon. Na sidroe aneuk muda jak majelis taklim. Disurah lé gurée watée nyan teuntang raseuki. Raseuki teutap geujamin lé Allah Taala. Ulat lam batée nyang hantom imumita teutap na raseuki geujok lé Allah Taala. Ya kan? Ulat lam batée, lam batée ulat teutap na raseuki geujok lé Allah Taala. Peue raseuki? Nyang keu batée ai kab. Ha kan? Ada aneuk muda nyoe bunoe cok keusimpulan, lôn keuneuk kalon beutôi na raseuki lôn hana kukeureuja. Lôn keuneuk kalon pakri cara Allah jok raseuki keu lôn sementara lôn hana kukeureuja. Akhirnya peue? Beudôh aneuk muda nyan beurangkat jak u glé, pat glé nyoe. Glé pat hana, hana glé nyoe. Idéh glé. Idéh glé. Ha, jak u glé. Ya. Ék u glé keudéh, ék lam gunong keudéh, kemudian bak teumpat nyang hana manusia. Beurangkat, bekal tak dia bawa. Cuman sehelai baju, sehelai pakaian saja yang dia bawa. Berangkat. Kemudian teungoh jak-jak lam gunong, lam glé, teungoh jak-jak, teungoh jak-jak watée nyan. Hausnya luar biasa ketika itu, sudah siang hari, dari pagi berjalan trok cot uroe. Hana ie, grah luar biasa. Ka, di ketika haus, nampaklah ditengoknya air yang mengalir bak alu watée nyan, bak alu. Ie alu nyan ilée. Tapi hana ijép, iji keuneuk kalon. Meunyoe oh raseuki lôn ie alu, berarti iék ie alu lam babah lôn. Berarti meunyoe hana iék lam babah lôn, kon raseuki lôn. Lôn keuneuk kalon pakri cara Allah jok raseuki lôn. Kalon keu bak ie alu. Pajan iék ie alu? Kalon keu bak ie alu. Meunyoe ka ék raseuki lôn, meunyoe hana ka ék kon raseuki lôn, meunyoe ka ék raseuki lôn, meunyoe hana ka ék kon raseuki lôn. Meunyoe ka ék raseuki lôn, meunyoe hana ka ék bak babah lôn kon raseuki lôn. Akhé siteungoh jeuem hana iék, pai ék. Beurangkat aneuk muda nyan. Malam tiba. Sembunyilah dia ketika itu, tidurlah dalam satu gua. Éh lam saboh guha. Éh, keunan teungoh malam jaga. Deuk that lôn, ya Allah, peue hana raseuki lôn? Ataukah kadang lôn jeuet keu raseuki rimueng malam nyoe? Nyoe peue lôn jak mita raseuki, peue lôn intat raseuki uroe nyoe? Ah, éh ju, éh lom. Pagi harinya juga tak sampai rezekinya. Kemudian malam singoh nyan hana trok cit raseuki ka leumoh. Di hari yang ketiga ngon keuheundak Allah adak meujituh teu ujeuen teuga, ngon-ngon badé ngon geulanteue sigoe. Jadi kan lam uteuen nyan watée nyan, dalam glé nyan watée nyan, karena ujeuen teuga ngon geulanteue, na ureuëng jak meuawé lhée droe. Ijih yo keu geulanteue, itak lé geulanteue pat balah. Pinyang lé sigoe-goe su kilat, tram lé sigoe-goe hana ituho meusoe meujiploh dalam guha, ya, meunoe. Tiga nyan sinan, aneuk muda nyan. Iji bai deungoe na ureuëng tamong lam guha, pura-pura pingsan ni. Ikheun. Pura-pura pingsan. Padahai keuchik sadar. Ka? Até ka lagée nyan tamong ureuëng nyan lam guha, kalon lé ureuëng nyan, "Ya Allah, na ureuëng teusat." Cok mat, mat dada mantong mumet, pruet mantong meunafah, kemudian idong mantong na nafah, akhé jih geupeubeudôh ulée. Jok ie, jok ie, ah, jok ie. Iji jaga nyan, itu peue? Lagée nyan ijok ie, itôb babah. Iji han ie gob jok, iji beutuhan jok. Kau meujahanam dak buet ie? Han, ie han. Akhé jih, ibu, ibu. Keulengon na, keulengon awak nyang meuawé bunoe. Ka picék abah ie. Nga teuhah. Picék abah. Ka teuhah. Lheueh teuhah nyan ituleueng. Nyoe ie, seram. Itôb gigoe. Hai jih. Hai ibuka gigoe, hai tem dibuka. Akhé jih peue? Kheun lé ngon nyang sidroe teuk, nyan meugunci babah. Mungkin brat that deuk. Jadi kiban cara? Sungkét. Mangon peue sungkét? Ngon parang. Iya, aneuk muda nyoe bai deungoe sungkét ngon parang, pikiran ni, "Mak, habéh gigoe lôn, ya Allah." Akhé meunan icok parang ikeuneuk sungkét. Ikém aneuk muda nyoe, ha, ikheun sigoe. Ureuëng nyang sungkét lagée nyan ideungoe su ha, ban lé lagée aneuk beudé u luwa iteubiet. Ipike teumamong. Kheun lé nyang pantang nyang keunoe, nyoe, jok ie keu lôn, jok ie keu lôn. Ha? Tanyong lé awak nyoe, dari pat kah? Jeunieb. Sesat kah inoe? Nè. Hana sesat. Peubuet cit kah inoe? Ku nak kalon raseuki geujok lé Allah Taala, kujak keunoe. Berarti raseuki lôn nè. Padum uroe kah inoe? Ka lhée uroe. Kheun lé awak laén pungo kah? Ikon lagée nyoe cara kalon Allah jok raseuki. Allah jok raseuki nyan meulalui seubab dan musabab. Hom boh seubab musabab, pokok jih uroe nyoe ka trok raseuki lôn. Toh, nyan ie dub han lôn awak nyoe paksa untuk ie nyan beujok keu lôn. Kutôb babah, keuneuk awak nyoe sungkét ngon parang. Dub dan. Makna jih cerita pendek ini adik tuan bandum, sebagaimanapun kita ini menolak rezeki yang ka jatah tanyoe tetap tak akan pernah bisa. Tetap tak akan pernah bisa. Meunyoe nyan jatah tanyoe tetap jatah dah. Raseuki nyoe le, malem raseuki. Kan? Ahli ibadah, ék ta ibadah baten tanyoe itu rezeki. Taat tanyoe keu gurée nyan raseuki. Meukawen raseuki. Maka jih hana peue pike-pike keu meukawen bebe awak nyoe. Gohlom trok masa ka icok lé gob singoh. Kiban cit beuet ju ilée. Beuet, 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 beuet ju. Kamoe gurée-gurée. Payah pike. Ah, maté plat nyoe. Payah pike keu goe jikeunan.